Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengurusi serta ahli jawatan kuasa pentadbir Masjid Mujahidin dan juga penonton sekalian. Alhamdulillah, kita sambung pada surah Al-Mulk ayat yang ketiga, insya-Allah. Setelah kita huraikan tentang ayat yang pertama dan yang kedua, kita sambung pada ayat yang ketiga. Insya-Allah sama-sama kita boleh membacanya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud yang telah menciptakan 7 lapis langit bertingkat-tingkat. Tidak engkau lihat pada ciptaan Tuhan yang Maha Pengasih sesuatu yang tidak seimbang? Maka lihatlah berulang-ulang, adakah engkau lihat sebarang kecacatan? Ini kata Allah Subhanahu wa taala. Allah telah menciptakan langit ini 7 lapis, tuan-tuan. Masya-Allah, hebatnya Allah Subhanahu wa taala dengan kekuasaannya luar biasa. Kalau kita lihat dan menjongak ke atas, kita lihat langit, tuan-tuan. Tidak ada satu pun manusia zaman sekarang ni pun, walaupun dengan kecanggihan yang ada, tidak boleh sampai ke langit. Kalau sampai ke bulan, insya-Allah lah, mungkin kita pernah dengar dan lihat. Tetapi zaman sekarang walaupun dengan alat canggih ni, tidak satu orang pun boleh sampai ke langit. Kecuali Nabi SAW waktu Isra' dan Mi'raj, malahan itu lebih daripada itu. Bayangkan, langit yang pertama saja tidak ada kekuasaan kita untuk sampai. Bagaimana yang dikatakan oleh Allah, Allah ciptakan 7 lapis langit. Antara dunia dengan langit yang ada ni, Masya Allah, tak berapa ribu atau berapa ratus tahun kita boleh sampai, tuan-tuan. Mungkin tidak akan sampai selama-lama lah. Bagaimana pula langit yang pertama dengan langit yang kedua? Begitulah langit yang ketujuh, menunjukkan kekuasaan Allah ni tadi luar dan sangat-sangat luar biasa. Huraian daripada Allah Subhanahu wa taala terangkan pada ayat yang ketiga ini, Allah menunjukkan kudrahnya dengan menciptakan 7 petala langit yang lapisannya bertingkat-tingkat ke atas tanpa ada tiang. Antara bumi dengan langit yang kita lihat tadi, Allah tidak letakkan tiang. Biasanya kalau kita nak membuat ataupun membina pembinaan rumah ataupun satu building ni tadi, perlu ada tiang yang kukuh, tuan-tuan. Tapi bayangkan, langit satu tiang pun tidak ada, nak menunjukkan kekuasaan Allah. Bilakah alam ini dijadikan? Masya Allah, sudah lama lagi dah. Kemudian, tanpa ada tiang yang menahan daripada roboh dan tidak ada bahagiannya yang mengikat antara satu dengan yang lain. Malahan, tiap-tiap langit itu mempunyai keistimewaan tempatnya yang tertentu dan peraturan atau sistem yang tetap tidak berubah. Maknanya tidak ada berubah. Kita saja, tuan-tuan, kita letakkan meja ni, meja yang kita letakkan sekarang ni tetap di sini. Esok kita tak tahu, mungkin meja ni tidak ada. Atau meja ni ke arah kanan, ke arah kiri. Kalau lama lagi, mungkin yang saya di hadapan tuan-tuan saya, yang saya duduk di sini, meja ni pun dah tidak ada lagi, tuan-tuan. Sebab apa? Ciptaan manusia daripada kayu ni hanya berapa tahun sajalah, tuan-tuan. Tapi bayangkan, semenjak azali lagi Allah ciptakan langit sehingga sekarang tidak ada kecacatan dan tidak ada kekurangan. Kemudian sebagaimana disebut Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Ar-Ra'd ayat yang kedua, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allahul ladzi rafa'as samawati bighairi amadin tarawunaha thumma istawa 'alal 'arsy wa sakhkhara asy-syamsa wal qamara kullu yajri li ajalin musamma. Iaitu Allah lah yang meninggikan beberapa langit tanpa bertiang
sebagaimana yang kamu lihat. Kita lihat sekarang ni, langit dunia ni yang kita lihat tanpa tiang. Bagaimana langit pertama, langit kedua, antara langit kedua ke langit ketiga. Masya Allah. Ini langit yang kita lihat dia pun tanpa ada tiang, tuan-tuan. Dan berkuasa di atas singgah sana, dan diperintahkan matahari dan bulan masing-masing beredar mengikut tempoh yang ditentukan. Maka itu Allah Subhanahu wa taala minta supaya kita lihat kekuasaan Allah ni tadi berkali-kali, tuan-tuan. Tidak hanya cukup sekali, sebab mungkin kalau kita melihat sekali, kita memang tidak nampak kecacatan. Tapi kalau kita melihat, kalau kita belik, katakan belik sesuatu barang yang kita nak beli ni, lama-lama 2-3 kali kita belik, mungkin nampak kecacatan. Tapi Allah Subhanahu wa taala nakkan kita supaya melihat tidak hanya sekali, malahan berulang-ulang kali, supaya kita perhatikan ada tak kecacatan, kekurangan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Sudah setentunya kita tidak akan dapat kekurangan dan kecacatan daripada ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Itu kalau kita ni orang yang senantiasa beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, kita akan merasakan keimanan kita ni kepada Allah, kecacatan, kekurangan, kudrat Allah, kekuasaan Allah sudah setentunya berkuasa sehinggalah sampai bila-bila. Tidak ada berakhir. Lain pula kita daripada yang tidak ada, kemudian kita ada, kemudian kita dalam masa bayi kita, dewasa kita, kemudian kita tua. Setelah itu, tuan-tuan, ke mana kita? Kita berada di alam barzah. Wallahu ta'ala alam. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.